saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo wa katatũ wa matukũ 10 mwei wa kana mwaka wa 2024. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩtetheanĩsya nĩ nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Amwe ma maũvoo tũndũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya New Democrats kũkũlya silikalĩ yĩtĩkĩle kwĩthukĩĩsya matakĩtalĩ mũkomo ũthele. Aĩmi matu wendano kũlea kũvalaanw'a yu masyokethisye na kwambĩĩa ũtanĩa mĩũnda yoo. Silikalĩ nene na ya kaũntĩ ya Masakũ na mũsyĩ wa Mũlu Mũtĩsya kwĩkĩa mũvango wa kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba. Na atongoi kũkwatĩanĩa na atĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũtanĩa sikũkũ ya Idul Fitri, maũtũmanu kĩvathũkany'o mayumw'a. Vilingi wa maũvoo. Vilingi kwa nzĩa ya ũliku. Kyama kya The New Democrats nĩkyakũlya silikalĩ ĩleelye mũũngamo wayo mũmũ na ĩyĩtĩkĩla yĩthukĩĩsye mawendi ma athũkũmi sektanĩ ya ũiiti, no kana kũmina mĩkomo ĩla yĩendee oyu na ĩvalaanĩtye ũthũkũmi masivitalĩnĩ maingĩ nthĩ nima. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, mũtongoi wa kyama kĩĩ David Sudi nĩwaweta kana maovisaa aa ma ũiiti mevo matakĩtalĩ mena aki kwenda mĩthũkũmĩle yoo yaĩlw'e, na nĩmaĩlĩte kũelewa kwa ũtheu nĩkĩ silikalĩ ĩkũweta ndĩ na ilovia sya kũthĩnĩkĩa monyungunyĩsyo moo. Nĩ maũvoo tũmbanĩw'e nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka. Ivathũkany'o mũtĩa katĩ wa silikalĩ na ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya maovisaa ma ũiiti ila syĩ mũkomonĩ oyu ĩthĩĩtwe nĩ ũnyivu wa ilovia. No kana kwĩanĩsya mawendi ma maovisaa aa ma ũiiti, ala nĩ vamwe na matakĩtalĩ, manasi, athũkũmi ma lab, o ũndũ ũmwe na maovisaa ma iliniki katĩ wa angĩ. Na yu kyama kya The New Democrats kĩenda silikalĩ yĩtĩkĩle ũneenany'a wĩna umĩlu na ĩyĩthukĩĩsya kĩĩo kya maovisaa ano. They are demanding their rights, and I would like the president to listen to them, not to dismiss them. Listen to them and bring them to the table so that they can understand why we don't have the money and why they are not being given. Even if you give them something small, it will be okay. Kyama kĩĩ kĩweta mbee mũkomo wa matakĩtalĩ wĩna ũkũno mũnene kwa mamilioni ma ene nthĩ ala maendee kũnyamaa vala meũkwata ũiiti wĩna wĩananu na wĩthĩanu nthĩ nima. It's about our lives. Our lives is at risk because if somebody becomes sick, you cannot, when you go to a hospital, there are no doctors because they are going on strike. Kĩneena na andĩki ma maũvoo ĩngĩ nĩkyaumanĩa vanene na ũnyaĩĩkya wa mbolea ĩte na lato kwa aĩmi, kĩlingisi kĩla kwa oyu kĩendee kũthianwa nĩ mũvĩa wa isalũ. The issue of fake fertilizer is because of people who are ignorant. They are using fake ways of cheating people, cheating farmers to earn money. And the government is not seeing, cannot reach everyone. Fake fertilizer is there, and even me, I was a victim of those fake fertilizers because people use so many ways of getting those fertilizers to get money. The Kenya Bureau of Standards, they use even the symbols of the government in bringing those bags, cheating farmers. So imefika wakati even you don't believe who is who now, because everything has been mixed up. Kũkũnya mwanya wa mũtongoi wa ũlei Raila Odinga kũtw'ĩka mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, The New Democrats yĩweta nĩmeũtw'ĩka ĩtambya ya kĩla mwene nthĩ yĩvo silikalĩ kũkwata mbau savalĩ ĩĩ ya ndongoi ya ũlei kũlika ũtongoinĩ wa yalata nthĩ ya Africa. Yes, of course, we support our Kenyan leaders. We need to be rulers of the world. We are supporting. Yes. We are supporting him 100%. Raila is an icon in Africa. Eh? And he comes from our place. So why can't we support him? Eh? Raila has a name. And even if you call anywhere, kila mtu atasikia, ukisema, ukitaja jina Raila, kila mtu, hata ile alikuwa analala anaamka. So, it's a name by itself. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kumana na ngusanĩsyo kwenda umĩla ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩũnda ya aĩmi ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano kũya Matũngũlũ, yu amwe ma aĩmi nĩmaleana vanene na ala matonya ĩtha na mũvango wa kũmavalany'a kwĩthĩwa yu masyokete nĩma yoo na mũuo ĩtina wa ngusanĩsyo sya myaka mingĩ. Aa maineena me mĩũndanĩ ĩsu meweta kana nĩ ĩvinda ĩseo yĩla meũtanĩa kũĩma mĩũndanĩ yoo vate ithokoo na maĩlĩte ũkwatwa mbau nĩ silikalĩ vamwe na ũtongoi woo, no kana kũkwata ngetha nzeo ya kũtũngĩa ngalama ĩla methĩĩtwe maikwata yĩla matanatũmĩaa mĩũnda yoo. Ĩvindanĩ yĩĩ maendee kũvanda, meweta kana mayĩsa ũnenga mwanya andũ ala mate na wendi mũseo kwoo kũlikĩĩla mĩvango yoo. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aa maweta kana mokitĩte mĩũnda yoo ĩlungu yĩasa, na kwa oyu kya vata nĩ kwenda na ũkwatwa mbau nĩ ngalĩko ya silikalĩ na nzama ĩla yũngamĩte mũũnda ũyũ vate kũvĩngĩĩsa maũndũ ala matonya ũtuma mũũnda wa ũsyoka ĩtina. Na mbika vau no tũtũngĩe Ngai mũvea mũnene, nĩkwĩthĩwa ĩla tũkitĩte ĩvindanĩ yĩu, nĩtwonete mavuno, nũndũ ĩkwĩthĩwa ĩtũĩmĩte Wendano o mbua isu ilĩ, na yuyu nĩtũkwona malĩu maitũ maendee nesa. Kwoou nĩtũũtũngĩa nzama ĩla ĩvovo mũvea ĩendee na kũkita, o na nĩtũũvoya nĩ kenda mavikĩe na ũtwĩta mũkutano, nĩ kenda tũendee na ũsisya kana mĩũnda ĩno no twĩthwe tũkwete kĩla mũndũ vala vake, nĩ kenda wĩthĩe kĩla mũndũ ĩwavanda kĩla kyaĩlĩte nthĩnĩ wa mũũndanĩ wake. Na nengĩ tũũvoya Ngai atwĩke nesa ĩvindanĩ yĩla ĩtialĩte, na yĩla makoani maendee, ithyĩ tũyũweta mũndũ. Twĩvoya methwe me na ngwatanĩo nzeo, o na mbikĩĩa silikalĩ ĩtũkwate kw'oko ĩtwĩke nesa. Na nengĩ ĩvinda yĩla twĩona mavuno ma mĩũnda yitũ tũendee na kwĩyĩaĩa, tũkatũngĩa Ngai mũvea. Kĩla maleana nakyo na kumanĩa vanene nĩ ala matonya ĩthĩwa na mũvango wa kũmaany'a kana kũete ithokoo nthĩnĩ woo, na ĩngĩ kũvalany'a mĩvango yonthe ĩla methĩĩtwe maivanga ĩendee na ũthayũũkya nĩma yoo. Ania wĩthĩe kana ete kaũ kana ete maũndũ maingĩ motilĩkangany'a Wendano. Ithyĩ twĩmwĩa asalende nũndũ mũũnda nĩ wa members, na members nĩmo matusaa, ti mũndũ ũtusaa, na vai mũndũ waĩle ũtw'a eka members mwene ũtonya kwasya mũũnda ũsu woo wĩkwona nona, na vai mũndũ waĩle ũlikĩlĩla members. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ kana twĩmĩte na mũuo mũnene, nũndũ keka ti nzama ĩla yĩvo na ĩla yĩendee, Ngai amanenge vinya na maendee na kũlilikana members. Na twĩtũnga mũvea tũyĩma na mũuo ũsu nĩ kana ĩla ĩngĩ kĩla memba enewa kĩla kyake kwa mũuo na vate na kaũ. Na tũithyĩ tũi na twenda mũuo nĩ kana tũendee nesa. Nũndũ yu twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ mĩũnda ĩla tũĩmĩte keka ti Ngai, twĩtha tũvikĩte vau tũvikĩte. Na tiasya nzama ĩla yĩvo yĩkwatĩĩe. Ithyĩ tikwenda mũndũ ũkũka ũtũsumbũa mĩũndanĩ, wĩsethĩa nũkũtwaany'a na nzama ĩla yĩvo. Nzama ĩla yĩvo twĩ na imani ĩmwe nayo nũndũ wa kwĩthĩwa maina thĩna naitũ. Amwe ma ala maũngamĩte aĩmi aya kũendeesya na maũndũ moo ma nĩma maimathuthya maendee na kũĩma na kũtũngĩa wasyo mũnene ũla manakwatĩte ĩvinda ĩvĩtu. O ta ũu memakũlya maiketĩkĩle kũthing'ĩĩw'a maũndũ mate maĩlu, o vamwe na kũvenwa ilovia no kana maĩme mĩũnda ĩno. Twĩ ũmũnthĩ nĩnooka vaa mũũndanĩ kũlilya aĩmi ũndũ maendee, na neethĩa nĩmaĩmĩte, lĩu nĩ mũseo maendee na kũĩmĩa. Na mũkethwa mũneew'e matangaso meũtw'ĩka kana ve na differences syĩvo, ivathũkany'o syĩvo. Vai kĩvathũkany'o kĩvo. Andũ maendee na kũĩma, o ũndũ nĩnamũtavisye, na mbua ĩsu ĩngĩ yũkĩte, mwĩĩma vate kĩndũ mũĩtw'a nũndũ wa mathĩna ala tũnakwatĩte vu mbeenĩ ma tũisembethw'a kũũ na kũũ. Nyie nĩũngye ta nĩ manager wa mũũnda kwĩsĩla kotinĩ through sworn affidavit. So as a manager kana stock CEO, whichever name, ndina mandate maĩka anything apart from kũũngamĩa ene mũũnda woo maĩme, nũndũ mo mambandĩkĩte. They have employed me as an employee and we are going to continue doing the farming. Kĩla kĩvo vai mũũnda wĩsa ũtewa, na ithyĩ tienda mũuo. Naw'o mũũnda ũũ, mĩkolo ĩla ĩnawosete ndĩkawona ĩngĩ. Ĩno nĩ mĩũnda ya members. Na vai vandũ, number two, ala mwĩkũĩma mũikese ĩsa ũnengana mbesa anywhere. Mĩũnda ĩno mũikatese umya mbesa anywhere. Mĩũnda ĩno mwaĩte kũĩma na mũyĩĩma na mũuo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ndambũka na kĩthĩo, Culture and Tourism, yĩ mũamba na silikalĩ nene vamwe na mũsyĩ wa ũla waĩ ndongoi ya Ũkamba Mũtũtia Mũli Mũtĩsya nĩkwĩka walany'o wa silikalĩ nene ungu wa mũvĩa ũsu wa maũndũ ma ũtalii ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba na kũlilikana ndongoi sya Akamba. Ũu nĩ kwĩanana na andũ ma mũsyĩ wa Mũli Mũtĩsya na mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ala maneena ĩtina wa ũtambũka mũsyĩ kwa Mũli Mũtĩsya kĩsionĩ kya Ũtithinĩ Mwala kaũntĩnĩ ya Masakũ. Daniel Mongela na maũvoo. Ndaneena nthĩnĩ wa walany'o wa kũmbany'a kyathĩ kĩnene kya mboya na kũmũlilikana Mũli Mũtĩsya kya myaka 20 kuma Mũli Mũtĩsya atiwa nĩ thayũ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwaelesye kana National Museum of Kenya nĩkwĩthaa ndĩtwaĩĩsya walany'o wĩ mwanya wa kũlilikana ngũmbaũ ĩsu. Vaa nau ũkomete, na nĩtũneenete na mũsyĩ na maketĩkĩlana. Kĩmbe twĩĩw'a mũyo mũno ta aatĩĩi na afuasi na anyanya ma mũsyĩ ũũ, maketĩkĩla. Vaa nau ũkomete vakoswa nĩ National Museums of Kenya nĩ kana vakaendee ũsũvĩwa going forward. Ũkethĩa nĩyembwa yĩ well reserved nĩ national government kwĩsĩla National Museums of Kenya, na sometimes even county governments sya Ũkamba, na mũno mũno vala nau ũĩ ta ĩno ya Masakũ, ũkethĩa they can come in and see nĩ kyaũ kĩtonya ĩmbwa ũkĩendee. Na tĩikũlya ndongoi sya Ũkamba tũke kwa wingĩ na tũtetheesye andũ maitũ ala matonya ĩmbwa me kũasa moke, tũke kwa wingĩ nĩ kana wĩsethĩa onayo Kenya nĩyamanya tĩyaaũlwa nĩ nau Mũli Mũtĩsya. Irene Mulu na Rose Mulu, ala nĩ ana ma mũsyĩ ũũ, na ĩngĩ amemba olote mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kyama kya Wiper na UDA, nĩmaelesye kana ve na vata wa kyathĩ kyu kĩla kĩũtwaĩw'a matukũ 20 mwakanĩ ũũ, maweta kana kĩkaete vamwe mbaĩ ya Mũkamba kũlilikana ngũmbaũ ĩno Mũli Mũtĩsya. Ndothokya Akamba onthe na Akenya onthe ala meesĩ Mũli wa Mũtĩsya, ũla waĩ kingpin before ũla twĩ nake oyu, His Excellency Kalonzo wa Musyoka, kũtanĩa myaka 20 kuma ĩla watũtiie. Kĩeleelo nĩ kũka kũmũlilikana na maũseo ala weekaa, na maybe Akamba kwĩw'ana kana kũtembea na ngalĩko ĩmwe na kũneena na wasya ũmwe. Kwoou, mwathokyo nende matukũ 20 mwai wa kana Mũthethenĩ Ward, mũsyĩnĩ kwa Mũli wa Mũtĩsya, ambapo nĩvo vava tũĩ. Ĩvinda ya tene nau akũnaa syathĩ mũsyĩ, ndakũnaa syathĩ sukulu, na nĩkyo twonie nũseo tũke tũatĩĩe makina make. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ĩtithinĩ, Mũthethenĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vincent Mũnywoki na wa ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Vincent Mũnywoki Foundation nĩwakũlya ene nthĩ, na mũno ala matwĩe mũvakanĩ wa kaũntĩ ya Kitui na Tana River, maendee kũĩmĩa mũuo isionĩ sya mũvakanĩ wa kaũntĩ ii na ila syĩthĩĩtwe na ithokoo kwa kavinda katĩ wa aĩthi na aĩmi isionĩ isu. Aneena kavindanĩ kala wathokea aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu ĩvindanĩ yĩla meũtanĩa sikũkũ ya Eid ul-Fitri mũsikitinĩ wa Masjid Noor, ũla wĩ Matinyanĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. O ĩngĩ aimakũlya atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwatany'a Akenya na kũĩmĩa ngwatanĩo mate kũany'a Akenya kĩ-mĩsingi ya kĩ-mbaĩ kana mũĩkĩĩo. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Ekali ma mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui na ĩla ya Tana River nĩmendeka kũlũlũmĩĩlya mũuo kumana na ngusanĩsyo ila ineethĩĩtwe ikũsĩĩtwe mĩvakanĩ ĩsu katĩ wa aĩthi ma ngamĩle na aĩmi. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Doctor Vincent Mũnyoki wa ĩkundi ya Vincent Mũnyoki Foundation kavindanĩ kala wathokea aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu mũsikitinĩ wa Masjid Noor ũla wĩ Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kũtanĩa sikũkũ wa Eid al-Fitr. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na sikũkũ ya Islamu vano Matinyanĩ sub-county, Matinyanĩ town. Ĩtũetete sikũkũ ta Aklĩsto na Islamu vala twĩsanĩe, tũtojali denomination ĩla tumĩte. Ĩvindanĩ yĩno nĩngwenda kwosa mwanya nĩtũngĩe Aislamu onthe ma Kitui County, nũndũ nĩtwonete maete maendeeo maingĩ ndũanĩ yitũ, ta kũya Mwingi na kũya Kitui Central. Na pia nĩngũkũlya Aislamu na kana Somali community na Akamba community, tũlilikane ithyonthe twĩ andũ, na ithyonthe twĩ citizens ma Kenya, twĩ brothers, tũendee na kwĩthĩla na mũuo katika ndũanĩ yitũ. Ta kũya area ya Mutha, nĩngũmũkũlya a Somali community and Akamba, twĩthĩle tũlilikane kana twĩ brothers, twĩsanie vamwe, twendani, twĩkethĩle na maũndũ maingĩ. Mũnyoki aimenda atongoi namo kwĩthĩa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩmĩa mũuo kwĩ ene nthĩ na kwĩthĩa me ngalĩkany'o na itwĩ sya mũuo va nthĩ ya Kenya. Kũla kwĩ atongoi maitũ, ithyonthe twĩ brothers, ithyonthe tũsyĩtwe nĩ Kenya, na Kenya nĩ nene kũkĩla kĩla mũndũ. Twĩthĩle na ngwatanĩo, tũlwe nĩ syama ila twĩ nasyo, lakini maendeeo ala tũkwenda kũete ndũanĩ yitũ, tũisherekea sikũkũ ĩno, ĩthĩle nĩ kũũlilikany'a ta mũtongoi, kũũlilikany'a ta leader, kũũlilikany'a ta kĩla mũndũ w'onthe. Twaĩlĩte kwĩthĩwa twĩ na ngwatanĩo ndũanĩ, twĩsanĩe vamwe, tũnyw'ĩane vamwe, lakini twĩkolwe twĩ brothers, sisters, ithyonthe tumĩte Kenya na tumĩte ndũanĩ ĩmwe. Ĩngĩ Mũnyoki nĩwawete ĩvindanĩ atĩ ima ndĩni ya Kĩislamu yotanĩa sikũkũ ĩĩ nĩ kwonany'a wendo, kĩndũ kĩla kyaĩle kwoswa kwa ũito na kwendeeswa va nthĩ ya Kenya. Maana ya Eidul Fitri ni watu kufuturu, maana yake ni watu kufungua, baada ya kuwa watu walikuwa wamefunga siku 30, kutimiza amri ya Allah subhanahu wa taala, amri ya kufunga. Na hivyo tumemaliza siku 30, siku 30 zimeisha, na leo ni siku ya kufungua. Ni haram mtu ambaye aliokuwa amefunga siku ya leo kufunga. Ni siku ambayo ni ya kufungua. Watu wamefunguliwa yale mambo ambayo waliokuwa wamejinyima nayo, kama mfano wa kula, kunywa, na pia hata kustarehe starehe zingine za wake zetu. Kwa hivyo ni siku ambayo ni siku kubwa, siku ambayo inaheshimika, siku ambayo iko na maamrisho yake na makatazo yake. Nake Abdalla Mũnyalo, na ũla watongoesye mboya mũsikitinĩ ũũ, nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo kya sikũkũ ĩĩ nĩ kwonany'a ũmwe, ũnyanya, wendo na kwĩthĩa na kĩkĩo, vala waweta kũthokewa nĩ ĩkundi ya Vincent Mũnyoki Foundation nĩ kwonany'a wendo ũte na mĩvaka na nĩ mwolooto waĩle kwoswa nĩ kĩla mũndũ. Kwa sababu ametujalia leo tumekuwa tumefuturishwa na mmoja wetu ambaye anaitwa Vincent Munyoki Foundation. Kwa hivyo ni sherehe kubwa, sherehe ambayo inayotambulika na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu. Je, ambao ni Waislamu wanafaa waichukulie hii siku kama namna gani? Kwa hivyo ni siku kubwa, ni siku ambayo ni ya furaha. Tufurahikieni sote, wale ambao ni Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu. Tuweni pamoja, tujengeni undugu, tuungeni kizazi chetu, tuwe ni kitu kimoja. Sisi sote ni binadamu moja. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma Matinyani, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwene kĩvĩla wa mũsikiti wa Masakũ, Doctor Ahmed Yusuf, na imamu wa mũsikiti ũsu, Ali Anas, nĩmatongoesya ngwatanĩo ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu mũsyĩnĩ wa Masakũ kũkũlya silikalĩ nene ĩkase kanda nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na nzovi mbatane, maiweta kana ve imwe sya ilavu ivingũiwe oyu mĩtũkĩ na nĩsyaĩlĩte kwĩthĩwa ĩndĩ siivingwa, nĩkwĩthĩwa amũika aingĩ nĩmaendee na kwasya mathayũ nthĩnĩ wa ilavu isu. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsye livoti. Sheikh Ali Anas na Doctor Ahmed Yusuf maineena ĩtina wa mboka ya kũtanĩa sikũkũ ya Eid Fitri, nĩmakũlya silikalĩ ĩkasangĩka kanda na kũmina ilavu imwe ila syambĩĩsye ũvingũwa, o maikũlya namo amũika kũendeea na kũatĩĩa maũmanyĩsyo ma ndĩni ĩsu ya Kĩisilamu ma kwĩvathana na mĩtuo ĩsu ya ũtũmĩi wa nzovi na kwĩkony'a na maũndũ ala matonya kwĩyakĩa ũnĩ woo. Tuliamrishwa kufunga kula, kufunga ulimi, kufunga macho, kufunga vitendo vibaya vibaya, na mambo yote ambayo, yale ambayo hayafai kufanywa ni Muislamu wa hakika mwenye takwa, tulikuwa tumeamrishwa kuyafunga. Basi, kwa nini hatuendelei na mwongozo huo huo? Ramadhani imekuja kama mafunzo. Ni mwezi ambao mmefutiwa madhambi yenu. Basi kwa nini mwanze tena kukusanya madhambi mengine na mshafutiwa yale ambayo mlikuwa mmefanya mwaka uliopita? Hili ndo suala ambalo kwamba sisi tumeona ni changamoto, kwa sababu hao vijana ndo tegemeo la nchi hii yetu, na tunaishukuru serikali yetu. Hapa wiki mbili tatu zilizopita nyuma walikuwa mstari wa mbele sana, lakini sasa hivi tunaona kuna ulegevu kidogo. Kuna vibaa vimeanza kufunguliwa funguliwa jioni jioni na kuanza kuuza pombe. Utakuta kijana ambaye kwamba ni tegemeo la nguvu kazi ya taifa hili letu, saa 2, saa 3 asubuhi amelewa. Huyu atafanya kazi na saa ngapi? Atajimudu kimaisha saa ngapi? Kwa sababu anahitajika awe na mke, anahitajika awe na gari, anahitajika awe na nyumba yake, anahitaji hata starehe zake nzuri za kimaisha ya kidunia. Atafanya kazi saa ngapi aweze kujikimu kimaisha yake? Atasoma saa ngapi? Atafanya kazi saa ngapi? Kwa hiyo tungeomba serikali yetu iweke mkazo vile ilikuwa imeweza kuweka mkazo kwa ajili ya mambo ya mihadarati na ulevi, ili wakomeshe kabisa mambo ya ulevi. Ũngĩ kũnĩa mbanga ila siendee na ũkũsĩĩwa kĩla mũthenya vaa nthĩ ya Kenya, Sheikh Abdallah nĩwakũlya mateleva, silikalĩ, ũndũ ũmwe na mĩvĩa ya ũseseei yose wĩa woo na ũito na kũeka kũtũlana mũtĩ, na weta kana kĩla mũndũ aĩlĩte kũatĩĩa mĩao nĩ kenda kũtangĩĩa mathayũ. O ĩngĩ ndakũlya silikalĩ kũendeea na ũthingĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana mĩao yonthe nĩyaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte. Ningeomba waombee nchi yetu na haswa kwa yale ambayo kwamba yanapitika katika nchi yetu. Tumeona kumekuwa na ajali nyingi katika barabara, ajali ambazo kwamba zimeleta maafa katika jamii na hata wengine kupelekea kubakia na ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo, hakuna mtu kulaumiwa hapa, kila mmoja anaweza kulaumiwa. Wewe kama dereva unapochukua gari na unapoenda kuitumbukiza katika mto umejaa, halafu unalaumu serikali, makosa ni yako. Serikali pia inaweza kulaumiwa pale inapokosa kufuata zile, kusimamia kikamilifu zile sheria za barabarani, mambo ya traffic, mambo ya nini. Kunapokuwa na ulegevu pahala fulani, kila mmoja anaweza kulaumiwa kwa namna yake. Kwa hiyo tungeomba kila mmoja awe na majukumu, atekeleze majukumu yake vile inavyotakikana. Na mimi ninafikiri kama kiongozi wa kidini, sheria zilikuwa zimewekwa za Michuki, zilikuwa ni sheria zilitufaidi kwa muda mzee wetu aliyefariki Michuki, zilikuwa zinajulikana kama sheria za Michuki, zilileta manufaa katika nchi hii yetu. Lakini kuna hili jambo la corruption ndo limechangia sana. Gari linaweza kuwa bovu, lakini likatoa shilingi 50, na ikifika pale mbele gari kama hilo linaenda kuanguka, halina breki, halina chochote. Na hii corruption ndo imechangia kabisa. Hii kitu kidogo sijui itamalizwa na nani. Nafikiri ni jambo linafaa kuangaliwa vizuri, kila mmoja aweze kuwajibika, dereva awajibike, mwenye gari awajibike, na kila mmoja aliyekuwa katika njia, kama wale wenye kulinda usalama wa barabarani, wahakikishe kila mmoja ametekeleza majukumu yake. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Hawaii, kauntinĩ ya Masaku. Twĩlekany'a na livoti isu ya Daniel Mwongela, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethete na maũvoo mbeange. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani mainomani. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Kwa Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Atongoi wodinĩ ya Makima ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Mbeere nĩmakwatana na ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Action Aid kana kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ila syĩtĩte mũisyo kĩsionĩ kĩĩ. Ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila wĩwetekana ta kana wetete kana ũlekeletye ũkwati wa mũika, nũndũ nĩmalikĩte ndawanĩ ii makaemwa nĩ kũthũkũma. Kivu wa kĩsio kĩĩ Charles Ngari ayasya ũĩmi wa mũkũka kĩsionĩ kĩĩ nĩ ũmwe ũsangĩĩte kũnyaĩĩka kwa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Silikalĩ ya kĩsio kya Makima Mbeere ya Ĩtheo ĩla yĩ kauntinĩ ya Embu yĩ ngwatanĩo na makundi mate ma kĩsilikalĩ kwa vamwe nĩmambĩĩisye kĩthito kya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, o vamwe na syĩko ila syũkanasya na ũtũmĩi wa ndawa ithi, na vala kwĩanana na kivu wa location ya Makima Charles Ngari, nĩ kana ũvandi na ũtandĩthya wa mĩraa ũla wĩkinyĩĩte kĩsionĩ kĩĩ nĩwothotheete vanene wongeleku na ũtũmĩi wa ndawa ingĩ sya kũmila, ĩtina wa mũika aingĩ kwĩtha malikĩte ũtũmĩinĩ wa ndawa ithi. Vaa Makima, nthĩnĩ ya kĩsio kya Makima, haswa nthĩnĩ ya area ya Makima sub-location, vala vethĩĩtwe vena ũsĩ wa Thipa, na vala vaĩmawa mĩlaa mũno, nĩvethĩĩtwe na maũndũ maingĩ ma ũvandi wa vangi, ũtũmĩi wa ndawa isu sya kũlevya ta vangi, na nyie ngwatanĩe na andũ ala angĩ ta andũ ma afya, OCS na Action Aid, nĩtwambĩĩie kũthi tũneenete na syana sitũ na asyai maitũ, nĩw'o tũmanye thĩna ũũ nĩwĩthĩiwe wĩ thĩna mwingĩ mĩsyĩnĩ itũ, na nũkete kũete mathĩna ala angĩ maendanasya na ũlevi, na nĩw'o tũsomethye syana sitũ syekane na maũndũ asu, na ala methwa malikĩte ndawanĩ, namo tũimathĩĩa vala maĩle nũthi nĩw'o matetheke. O tondũ twĩsĩ kana nĩ wĩto wa silikalĩ, na ithyĩ ta machifu nĩtũnengetwe ũkũmũ ũsu wa kũmantha andũ ala matw'ĩkĩte nĩmaandikĩtwe nĩ ndawa ithi, nĩw'o tũmatethye kũmatwaa vala vaĩle, at least manengwe ũtao ũla waĩle, na nĩw'o maekane na maũndũ asu. Kwoou nĩngũkũlya jamii kwa ujumla ĩtũnge mũkono na twĩthwe tũikwatanĩa ndetonĩ ĩsu. O ĩngĩ, kwĩanana na ũmwe wa ene nthĩ na mũtetei wa haki sya mũika kuma ĩkundi ĩla yĩthĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ ya Action Aid, nĩ kana o na asyai aingĩ ti atiĩle na ĩtina nĩ mũtuo ũyũ, kĩtuminĩ kĩla kĩtumĩte matianĩsya wĩa woo wa ũsyai na kũea. Kĩla kĩtũtumie twĩyosa ĩtambya ya kwĩka activity ĩno twĩ nayo ũmũnthĩ ya awareness ya drug abuse nĩ kwĩtha tũnaĩ na participatory review reflection process ĩla ĩnombanĩtwe nĩ shirika ya Action Aid ta nzĩa ĩmwe ya kũmanya kĩla kĩkĩkie nesa na kĩla twenda ĩka mwaka ũyũ. Na nthĩnĩ ya process ĩsu nũndũ tũnaĩ na ma stakeholders ala manetĩtwe, ala nĩmo a chief, ACC, ona team ya security na ward admin. ta matũnenge kwa jumla kĩla kĩtonetha kĩmathĩny'a nthĩnĩ ya community. Nĩvo o ũmwe wa stakeholder weethĩiwe ayasya kĩla kĩkwetye ũmũthĩny'a nthĩnĩ wa eneo nĩ kwĩtha syana iũthi masukulunĩ nĩ kwĩtha nĩsikwetye ũtũmĩa miadarati mũno, o na asyai masyo nĩmeyusisye nthĩnĩ wa ũnywi wa miadarati, o na mayũconsider kĩsomo ta kĩndũ kya vata nthĩnĩ ya community. Yuyu nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ amũika kwĩkonie na mathaũ na maũndũ angĩ ma kũmaka, o vamwe na silikalĩ kwongela kaũ wa nzovi mbatane nĩ kana kũmina syĩko ithi na kũmatethya amũika aingĩ ala meyĩthĩĩte thĩnanĩ ũyũ. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya mũnene kwitũ kwa ithyĩ ta activist na Makima New Beginning, ta youth, ĩla twĩyũmbanĩtye ene nthĩ kũka kũmatavya mathara ma ndawa sya kũlevya. Na nĩtwaneena namo, nĩtwĩmetĩte aneeni ala anene meũka ũmaneeny'a, na nĩmaneenwa namo, na nĩmetĩkĩla kũsenzya ala me manalika ndawanĩ isu. Ndawa ila syĩkũabusiwa mũno kũũ Makima nĩ ta vangi na miraa, ĩla nĩ ĩvandawa kũũ, hata kama miraa nĩ legal, nĩ legal drug, nĩtũkũlya atĩ kana no vethe na mũmea ũngĩ ũtonya kwĩthĩwa ta cash crop kũũ, nĩ kenda ũka replace miraa, tondũ miraa nĩthĩtwe ĩyanangaa syana sya kũũ mũno, tondũ ĩla syĩkũya miraa ona fertility yo ndĩtha ĩ nzeo, alafu ona kũitha na families katika mĩsyĩ itũ. Ketha wĩ mwanarika na wĩ idle, enda vala ve syana ila ingĩ siũthaũka mũvĩla, enda wĩyusisye namo mũtonye kwĩtha mũyaana mwĩ vamwe, nũndũ twĩ a idle mind nĩ devil's workshop. Kwa ũu twoona twamony'a nzĩa nĩmeũtonya kũjoin teams, ona no majoin movement teno itũ ya activist, kana makajoin Makima New Beginning meke kwĩyusisya na maũndũ ala mate maseo, na pengine maweze matonekea vitii nthĩnĩ ya kĩsomo kyoo. Vijana wameingia kwa pombe, na kweli kulingana na ile mafunzo hapa tunapata, inatusaidia, especially ile maneno Gachagua anasema, mambo ya vilabu zile ambazo ziko karibu na shule zifungwe, vilabu ambazo ziko karibu na nyumba za watu zifungwe, vilabu ambazo ziko karibu na vijiji zifungwe. Hiyo ni kitu moja ambayo, leave about mambo ya bangi, ambayo imepoteza familia mingi, ambayo vijana wetu wamepotelea. So pia ni kitu imetusaidia kuona at least kuna vikundi ambazo zimejitokeza Makima, ambazo pia zinasaidia kuimplement idea ya our deputy president. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, o tondũ weew'a nĩ livoti twĩ tũnombanĩw'a nĩ Ben Mũsaũ, na ti ũndũ nĩtũnasya kana Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, masindano ma Drama Festival na mavisa nĩmalika mũthenyanĩ wa kelĩ, ala mausũĩtwe nĩ mawonany'o maingĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Embu, kĩla kĩthoketye masukulu ma secondary, colleges na imanyĩsyo nene, vala naw'o sukulu wa imwana wa Kangaru ũthoketye masukulu ma mũsingi na ala ma junior secondary. Kĩwango kĩĩ kya JSS kĩwetwa kwĩthĩwa kĩna mawonany'o manini, vala namo maovisa ala makĩũngamĩe meĩkwatĩw'a kana mũtalatala ũũ nũkwaĩlya kĩsomo kĩĩ. James Indimuli, mũandĩki mũtĩnĩka mathaũnĩ aa ma Kenya Drama and Film Festival, nĩwaumbũla kana mũvĩa wa ũseseei na mũuo wa nthĩnĩ nĩwandĩkĩte maovisa ma kũthingĩlĩĩla mũuo isionĩ ii, o vamwe na masukulu ala mathaũ aa maendee. Kĩeleelo kĩnene kya mathaũ aa nĩ kũvingũa myanya kĩvathũkany'o kwĩsĩla mathaũnĩ ma drama na ũseũvya wa mavisa. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Mũandĩki mũnene wa Kenya Drama and Film Festival, James Ndimuli, oneena na aandĩki ma maũvoo kavindanĩ kaa masindano ma nthĩ yonthe ma drama maendee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Embu kauntinĩ ĩsu, ala maetete vamwe masukulu ma sekondalĩ, imanyĩsyo nene ũndũ ũmwe na masukulu ma mũsingi na ala ma JSS. Nũwetie kana ũseseei ta waĩlangĩtwe ĩvindanĩ yĩĩ ya masindano aa, na ala mwaka ũũ makonetye mbaka amanyĩw'a ma JSS. We have not had any incidents of insecurity, and in any case, we have the State Department for Interior has deployed adequate security. Every village that the children are staying in is manned. Every hotel that our teachers are staying in are secured by the national security, and we are quite happy with the work that is going on. We are expecting in excess of 15,000, because you realize that now we have a new category, a new level called the junior school, which also has its entries, although there are not many. Actually, junior school does not have the cultural creative dance and it doesn't have the play. But next year, of course, it shall be bigger because now junior school will be a fully fledged department or level with all the genres that we have and even more that we intend to put across. This particular year, we even have the introduction of JS into this festival. We have the introduction of other genres into this festival, and it's great to see learners take to the stage and showcase their skills. Mũandĩki ũũ nũwetie kavindanĩ kaa amanyĩw'a ma mũsingi meũsomethw'a kĩsomo kya CBC, masindano aa ta amwe katĩ wa kĩndũ kĩla kĩkũendeea na kwaka kĩsomo kĩĩ. The festival used to be a co-curricular activity. Now it is a curriculum activity because the performing arts is not just a talent area but a learning area in our new curriculum. So learners in junior school and in senior school are going to be learning about film, about drama, about music and dance, and so on. So it's just a curriculum area. In addition to that, drama brings people together. One of the major objectives of drama and film is that it's a unifier. And that goes hand in hand with the national goal of education of bringing about national unity. In addition, we maintain our culture. We are able to propagate the Kenyan culture through the dances that we have and all the other activities that we have. And more than that, it exposes the learner. It builds the learner, the confidence of the learner to be able to express themselves and so on. Mbee wa mĩtĩ 20,000 nĩvandiwe nĩ amanyĩw'a aa meũsindana mathaũ aa ma drama ma mwaka ũũ wa 2024. My experience in this drama festival has been very good. I have enjoyed it very much. This is my second day in Embu, and so far, in this experience of planting trees, I have really enjoyed it. I have planted 10 trees. This is my 11th tree. The experience in drama festival has been nice through all the days that I've been here. This is my second day in Embu, and I've planted six trees in total. We are expecting that by the end of this festival, every participant in this festival should have planted at least three trees. Those that will be able to plant more, we will thank God. It is a key exercise the government has taken, and this is an opportunity that we have given the learners to mitigate on climate change. Amwe ma amanyĩw'a aa nĩmaeleisye ũtanu woo kwĩkonĩa masindanonĩ aa, na vala kĩeleelo kya masindano aa mwakanĩ ũũ nĩ kũvingũanga myanya ya kũkĩlĩĩla kĩmĩkalĩle kwĩsĩla drama na wonany'a wa mavisa Wenda Film. I thank my mother because she's the one who trained me. As I have come here, I've come with many people. When I was in the stage, I felt like I was afraid and nervous. But then when I saw my mom and my big sister, I felt like the nervous was over. I had courage. As I presented this, this presentation that I presented was a solo dance, and it was called the violin. This child was going to school. Then her school fees, she was a really good violin player. Then her school fees went off. When it went off, she went to the market, played her violin, showcased her talent, then got money. When she went, she went to take that money to the school and pay her school fees. When she was doing her national exam, she was the first one, even though she wasn't there during the lessons. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Musa. Twĩlika mathaũnĩ, timu wa mũvĩla wa moko wa Makueni Boys nĩwalika nthĩnĩ wa semi-finals ĩtina wa kũvinga timu wa imwana wa sukulu wa Mwengea kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ mbao 31 kwa 20. Mathaũ aa matwaiwa sukulunĩ wa imwana wa Machakos Boys, vala sukulu kuma kona syĩ kĩvathũkany'o nthĩ ya Kenya ivikĩte kũthaũka mathaũ aa kwa mĩthenya mũonza, ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kelĩ. Si ati hawana. Hata kuwanunulia, unapata. Kwa semi-finals, that one is assured. Game imekuwa nzuri, vijana wamejitahidi vizuri. Tumeona wako na endurance ya hali ya juu sana. Ni vijana ambao tunawatakia mema, tunataka hii trophy, hii crown, the national crown, tutaichukua. Tutaichukua. Tuko na imani ya kwamba tukiendelea vivyo hivyo na vijana watie bidii na tuombe zaidi, tutachukua. Tuko tayari kabisa. Tayari kuna game ngumu kwa baina yetu na Soniac, lakini vile vijana wamecheza hii game, watachapa Soniac. Hiyo game tutachukua pia. Fanya uweze ku make sure that pressure imekuwa kidogo second half. Maybe naweza sema because our opponents pia wametrain, si ati ni timu mbaya, ni timu nzuri. Pia tuna take some time kidogo kuwasoma. Tukiwasoma second half inakuwa rahisi sababu tumejua jinsi ya kudefend na pia tumerelax, tumejua jinsi ya kuattack, kutafuta mabao. Maybe naweza sema hivyo. Hatuangalii, kila game ina approachiwa kivyake. Inaweza kuwa difference ilikuwa juu, siwezi kataa, lakini pia inategemea. Wacha tukutane na Saniak kesho, na hatuwadharau, najua ni strong, lakini venye tukicheza ile game yetu tunacheza, najua tutawaweka na tutaemerge position one kwa group. Nthĩnĩ wa mathaũ ma Safaricom Chapa Dimba Finals ivanĩĩwe kũtwaĩwa kauntinĩ ya Kisumo, vala timu 16 ikethĩwa iithaũkĩa kũsindanĩa title ya National Championship. Kĩla timu kana timu ũla ũkasinda ũkenũka mũsyĩ na milioni 1. Mũthenyanĩ wa ũnĩ, mathaũ aa makambĩĩa kĩwanzanĩ kya Jomo Kenyatta Mamboleo na kya Moi kauntinĩ ya Kisumo, vala eĩtu nyanya na aũme nyanya makalika nthĩnĩ wa quarter finals. Athaũki onthe mathaũnĩ aa makekwatĩa simũ wa Niun katĩ wa mĩthĩnzĩo ĩngĩ mingĩ. Yeah. Nachezea Ibwali Boys, captain wa team. Alafu finally tumejipanga kuwin hii tournament. Imekuja, tumejiprepare vizuri. Si ndo tumecheza game, yani game za kwanza ya hii tournament, tuseme kufungua hii Chapa Dimba, ni si ndo tulianza. So tumepewa hiyo time kubwa sana ya kujipanga. So tumejipanga vizuri na tunatarajia ushindi. Ni Mungu tu mbele, alafu hizo zingine zitakuja. Nilipata opportunity ya kwenda Spain kwanza through Talanta Hela. Kwanza naweza shukuru Safaricom kunipa uMVP Kakamega. Tena hapo kwa experience, nimelearn vitu mob tukiwa huko Spain. One, naweza sema nashukuru Mungu kwa sababu tuliibuka kuwa washindi, na ieleweke kuwa Western ni a home of football champions, na competition huwa juu sana. So boys kufika nationals is a big achievement. Safaricom as a company, this is a good initiative. It is the only company ilianzisha football kwa vijana wadogo. But naweza wa challenge, it is big, but you can make it bigger and maybe the biggest not only in Kenya but in Africa and even in the world. Na tunataka tuone kama Chapa Dimba tournament, we believe in future most of the boys will train hard na utapata wana grow wakijua kuna Chapa Dimba. At the end of the day, utapata most of the young players watachipuka through Chapa Dimba. So far so good. We're here, landed in Kisumu City, just preparing for what we are referring to as the national finals for Chapa Dimba. So currently there are 16 teams that have been able to progress from across the region in the eight provinces so far. So we're looking to have the quarterfinals, which is happening on Thursday at Mamboleo and Moi Stadium. Then we'll progress into the semis on Friday First semi-finals will be on Friday, second on Saturday, then we close off with the finals on Sunday. So in terms of prize money, finalists will, or winners will end up with 1 million Kenya shillings each team. Runners-up will end up with 500K, semi-finalists will end up with 250,000 each. Yeah, so that's what we're looking for in terms of prize money for the teams. To ensure that we've had a lot of people coming into our stadiums, we've been doing some activities across the different regions just to engage the entire community. So one has been the medical camps, which have been able to get some free medical attention to our different people within the different communities. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩ na mũvea wĩ mwanya kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na kwa oyu tũkũendea ũtukũ wa kwaĩla.